Kao pustinski žitelji u telu angel i čudotvorac pokazao si se bogonosni oče naš Petre, postom denjem i molitvama nebeske darove si primio, isceljujući bolesti oni koji ti sa verom dolaze. Slava onome koji ti je dao snagu, koji te je proslavio i koji kroz tebe daruje svima isceljenje. Udaljiši se od ljudi, u pešterima kamenim i pećinama si živeo, željama božanskim i ljubavlju Gospoda tvoga. Sveti Petre, od njega si venac pravde zadobio, molim se neprestano za naše spasenje.